Prezidente Konsellu Imprensa Otélio Ote hateten, lia hirak ne'e relasiona ho protokolu Ministra Finansas nian ne'ebé bandu jornalista sira atu entrevista ministra hafoin remata reuniaun estraordinária Konsellu Ministru ne'ebé realiza iha segunda semana ne'e iha Palásiu Governu. Tuir Otélio Ote, sidadaun sira iha direitu atu asesu ba informasaun no média komunikasaun mak meiu ida hodi lori informasaun ba públiku. Ho akontesimentu ida horisehik ita bele komprende katak parese ke protokolu ladún entende didi'ak kona-ba saida mak jornalista sira-nia papél. Tuir loos protokolu tenke hatene, esplika ba ministra ka ministru kona-ba prezensa jornalista sira iha área ida fatin enkontru ne'e. Molok enkontru, ita tenke fó-hatene ona ministra ka ministru katak orsida tenke preparadu tanba jornalista sira parese iha pergunta atu husu. Tanba ne'e mak se ita haree jornalista sira iha fali konfrontu ki'ikoan ho protokolu, ne'e signifika la iha entendimentu ba malu kona-ba asuntu ida-ne'e. Ne'e la'ós de'it tanba la fó oportunidade ba média atu asesu ba informasaun, mas ne'e hanesan ita taka ita-nia an ba informasaun públiku. Tanba sai ministru ka sai ministra ne'e pejabat públiku, ema ne'ebé kaer kargu ba públiku. Tanba ne'e nia iha direitu no devér atu ko'alia ba públiku kona-ba saida de'it mak nia hakarak atu dehan. Ita bele dehan hanesan ne'e, media officer sira ka protokolu sira ne'ebé la konsege fó oportunidade ba média, ne'e parte ida husi sensura ba informasaun, parte ida husi taka informasaun ba públiku. Ho dezentendimentu refere, Konsellu Imprensa sei halo enkontru ho media officer no protokolu sira hodi esplika kle'an kona-ba servisu jornalista nian. Tuir Konstituisaun RDTL artigu 41, alínea D hateten, órgaun komunikasaun sosiál sira iha liberdade atu asesu ba informasaun no Estadu iha devér atu asegura perante podér polítiku no ekonómiku. Romualdo Neves, Agostinho da Costa, GMN.